O le tusi a le perofeta o Hakai. O le mata upu mua. O le whaatamala o le nuu. Ua le whaia ai le malu malu. O le lua o tausanga o le tupo o tāriu. O lona ono o masina. O le aso mua o le masina. Na au mai ele a fionga Jehova le perofeta o Hakai. Ia seru pa peru le antali o salatielu. Le li e pule ia yuta. A toma Yosua le atali o Yosataka o le Faitauina sili o lo whapea mai. O whapea na whetalai mai o Yehova o au o lo whapea mai. O whai mai le nei nuu e le i o na aso o aso e whai ai le whale o Yehova. O na au mai ai leo le afionga Yehova le perofeta o Hakai o lo whapea. O na po nei ea tau teno no ai o tau fale ua tā papa. A o le nei fale ua whatafunaina. O le nei, o lo whapeo na whetalai mai o Yehova o au. I o tau mawhauwhau i o tau wala. Ua tau toto mea e tele, a iti mea ua tau au mai ai. Ua tau a ai, a ele i maa o ona ai o tau. Ua tau feinu, a ele i maa li ai o tau. Ua tau o ofu, ai le i mawhanawhanai o tau. O le uanga lue foi se taui. E whaila na taui, e whawhao i le tanga ua pupu solo. O lo whapeo na whetalai mai o Yehova o au. Iau tau mawhauwhau i o tau wala. Ina o ai i o tau i le maunga. Mau tau au mai ala au. Mau tau whaia le fale. O na ofia fia le i ai. E vi i ai fo iau. Ua whetalai mai ai Yehova. Ua tau wha moe me tele. Wha auta foi. Ua iti. Ua tau au mai ai fale. O na ula fia lea. Ai sea. O lo whetalai mai ai Yehova au. A wa o lo fale. O lo ua whaatafunaina lea. A ta itasi o tau mamomoe atu ilo na lava fale. O le mele ua tau fia i le langi o tau lunga. Ina nei to tō mai ai le sau. O le lau ele foi, ua tau fia i o na fua. Ua ouvala au foi i le la mala i lunga o le ele malunga o maunga. Malunga o le saito, malunga o le waina. Malunga o le suau, malunga o me tutupu i le ele. Malunga o tangata. Malunga o manu vai wha, malunga o ngā ruenga uma o tau lima. O na whaalongo i leo seru pāpelu le antali o salatielu, ma Yosua le antali i o Yosataka le Faitauina sili. A toa mai na totoe umo le nuu, i le si ufafonga Yehova lo lato watua. Ma upo le perofeta o Hakai, e tu sama mea na awina mai ai o ia Yehova lo lato watua. Wa mata ta ufo ile nuu ya Yehova. Ona fai mai leo Hakai, le savali Yehova ile fe awa Yehova ile nuu wa whapea mai. O lo fetalai mai Yehova. O au, au te iate o tou. Ona langai na ile Yehova o le loto seru papelu le atali o salatielu. O le lie pule ya yuta, ma le loto Yosua le atali o Yosataka le Faitauina sili. Ma loto e na totoe umo le nuu. Wa lato uo mai, ma lato ufaya le ngā luenga o le whalo Yehova au o lo lato watua. I le aso e lua fulu ma le wha. I le ononga masina, i le lua o tausanga o tāriu le tupu.